R, R. Rabbit, rabbit. Esta letra es especial en inglés porque tiene un sonido más suave que en español. Este sonido lo producimos colocando nuestra lengua en el cielo de la boca, no cerca de los dientes, sino más adentro del cielo de la boca. R. En español, generalmente nuestro sonido es fuerte, her, her, y la lengua casi toca los dientes. En inglés, el sonido debe ser más suave, tocando el cielo de la boca. R, R. Rabbit, rabbit, rabbit. R, rabbit. S,